Hello, dear student, bahai tongbai not to kaham nong na poilai tonglai na ne khaklayo. Ningke anike thasing kisa wati manjo khan bai soria aram nanya sak aram nanya ngi tongkha. Haifano norok ni kok no wan sugui khana ni exam no wan sugui khana kobrok MA entrance ni exam no wan sugui. Norok bai kisisa malai finai hinai wan sugui phaipiu ka nge norok khana exam 1 ঘন্টাनि सिगां थाङै सौगैदि वातिराव वाइमानो गारिरok जामुङै mano 1 ঘন্টাनि सिगां थाङै सौगैदि इंगे नरकनि exam ni bagui serai berkabai ready ulong palong tang di hinggang ke norok pogoi thangbainai je manmani kaham ke sidi negative mark ke no tongla khaima tongo sawimaiya haipa norok thangai naikang ke serai nai ingke norok ni admit to nongkholia hinggang ke norok ni je admission nongkro je acknowledgement manmani photo ganang abono tlangi thangdi ingke tai logio Aadhaar card I card tlang khebo tlangi nangai phano mano haita ga abo kaisa sik tlangi jotono jorao nokni nokhor ke hachal ganai kisa bail khe nongkholai di jora kwbangma romoi nongkhor di tang hingkang ke watiro wawi gairi ro jamungoi jora mode sogoi yang ke chagalang okay amsungno sanai ingke phaidi jeng tabu kisa 2017 ni question kisa nai nele previous question ingke abo kisa solve khaina lena ajaro to swijak nai ingke abo bo ang soi a question nasuk sachugoi maya abo student rok ni khubtui khanamani ang mokolbai thangmano gya borok je samani abo ang swinarokmani jorao ingke jeng abo tabu nailainai hita ingke jorao ang sibaimani question mark 2 khe manai kaisa question 2 khe ingke 100 mark ni total 50 question tongo hingke abo jora 2 hours mano hingke jora ke swijaknai 2017 okay ang total question to tai thaitam da thaibri malia angke je manmani borok ni khugo khanamani abo student khugo khanamani abo ang swinarogoi tabu norokno abo phunuknai ingke maybe obo nong khana haima tongo ba borok je samani borok to rui phai nugui phai jon sajak okay aboni kisa salayana ba nailai di tanoro ingke siring ke tongni obo bo kok bak eba part of bisni phunukmani chung ingke siring khe ingke jeng khe ganang rok saimano obo khlai goron goron non taisa modify goro siring hingka angke aro goron siring khe means siring khe tongni ke o jaga o chwng dagi mung kok butang plus o jaga o siring khe hinui dagrajak tongkhana haima tongo angke o jaga dagrajak hingka angke obo wngnai khlai goron afo bumani bagui mai mui songoi tonika o kok butani beneficiary phunukgui hingka ang miyani class ro khlaijak beneficiary no tui beneficiary hingka mungsasuk labh manmani ba khoroksa labh wngmani hingke afo bumani bagui mai mui songoi tonika angke o jaga o sabo labh wngkha hingka angke oro o buma labh wngkha afoni buma ta angke oro beneficiary wngkha buma hingke Nanda Kumar Debormani kaini thwngnuk ni mung swidinso bini to kwbangma kok ro thwngnuk switani bono kwbangma bini thwngnuk lugo jesa thaini bano chwng jesa thaini bano long train naikolet bo thaisa rung ni bano rimano da koto sumaini kumpui abo hairok kwbangma tongo ta kosokjak jorani khorang hindi hingke bubar hindi kok kisa kok tanghai hindi hingke kwbangma bini tongo haita Semlal Debormani kaini thwngnuk ni mung hingke omo bo Semlal Debormani yang bono 9-10 ta tongo hingke chwng bank channel 1 tongo bini bank channel 2 tongo bank channel 5 bank channel 1 hingke 72 bank channel 2 hingke 74 hingke obo tai kisa muchunaro thai Semlal Debormani bank channel 2 abo 1974 o nongkhoro obo bisrang bonjoni swrwngnai rok kario hingke abono roman script bai puila swijak natok bijak phano hinui manphaita okay hingke bini kaini chwng saimano setodoi ainani mwkhang aborok ranggola aborok Semlal Debormani hingke chwng bank channel 1 2 tongo ke lula bhai no kok borok bai tamhin hingke omo waiyang kilimung haika hingke omorok no afuru manlaiya cherai rok manlaiya tam phaikya khwnaya konui tongo ongkha phiya norok first semester ni syllabus o naikha hingke o lula bhai hinui se tongoi tongo waiyang kilimung hingka angke oboni kok borok wngkha waiyang kilimung genetic tanghalok tei tangmuk tanghalok ni phunukmani rwgui hingke omo sob phai o haita genetic tanghalok bai ko tangmuk tangkhalok hingke bini sinimari same kaini nini ni bai ni hingke abono chwng tabu phunukmari ma phunuknai ni bai hingke twimuk ni twi yorok hingke abo khe tangmuk tanghalok
tokni bukugo kesangka angke abo angke genetic tangkhalo angke tangmuk tangkhalo ke kereng saja tei kereng sao kage thangmani abuno timuni tuyoroi tege hajak klai thang angke genetic angke halok soklai tokni bukugo kesangka angke abokhe kaisa jagan tei kage thangya ke lamon hamjang thungno bo bisio kaijak tei boro phunukjak ke lamoni hamjang 1973 Sine Olindro Lal Tripura angke borok phunukjak angke agolini Rabindra Satyabarthi babono abo haita angke abono kok borokni puila proscenium theater eba noksingni thungno phunukjak nok bisingo puila natongmo sajakmani kok borok bai lamani homchang mutu nardi angke very important phaiman hakotro phunugoi sokat manjak kaini thungno kingo angke jeng abo saimano Rohit Debormani ke Kolkata Jubo Utsobo phunugoi khumpui second prize manka angke bupalo phunugoi amo angke Madhusudani baksa sawo chamai pa baksa sawo jethuang angke orobo angbo sochi saimia jethuang ni bo swijak manka chamai pa ni bo sajak manka angke o kaini angni mano haita kaisa jeba kaisa angke maybe jethuang mane tese chances dong angke abo bupalo first prize ingka bupalo songsara jubo utsobo first prize mane paika Madhusudani raima bai saimani bupa tamu khlai angke jeng abo joton saimano busuk nukung osai kotor ngan nok kuri nok dog means 126 nukung ni family ni osai mane kotor haita angke buka tam khlai angke osai khlai tibrasar ni sidi ni kaibri tam dana ni mung angke jeng saimano sumui sarinda kham dangdu chongpreng angke jeng thang tibrasar ni kaibri musamung ge lebang mamita goria hojagiri tangbiti obrok mongmon jaduni bedek ni mung ge jeng saimano uttoragini dokhin nai Jethuang kothomao sabai sabno kaina nai angke batabai bahano no kainani nai masate mosi bahai pung mosangke sokromo mosi ingke hongo kokro puila kothoma yung bobo tei sabo sui angke jeng puila kokro bayo kothoma yung bijap tong sugya puila swijaka Jethuang haibona abo bijap jora karijak liya angke amo Sudono Deborma suyo soi kok borok karijak kothoma yung bobo hingkangke ang sanai ko hachuk khuribo 1978 abo Sudono Deborma suyo khongko thumayong sabsi tebo bisio omongke Semlal Deborma khongko thumayong 1996 abo hai bisio suyo angke bini tegesa tongthai naitogoi 2007 suyo bo bisini simite bo chobani jora kokro bani katal kothoma romjak angke amongke bo bisini angke 1970 ongnai bo chobani angke purbo Pakistan mane East Pakistan ni choba haita Bangladesh bai Pakistan choba nanglai ajorani simi kokro bani katal kothoma romjak dialect tamo phunung mari rudi angke kokni juda mang abono hono dialect means kok dek angke phunung mari angke kok borok nai ke aro Jomatia Riang Deborma Tripura hingke abongka bini bedek abono kogdek juborok jeng noroni mokhang naharoi tongo o kok butang jeng hingmani sawo amo hachuk purini abo boktomoni sawo sabro naharoi noreno naharoi sawo jeng noroni mokhang nasik tongo jeng means o jagao je homo raja chakra rok borok tabuk thinang means bo bisod means bwskangni jorani ketal jora phainai abo hai cherai rokno borok nasigui tongo Goria motai bufro kai tai bufro pai Goria motai buisho ba joidor dalni paitak sallang jimi mane buisho kayo tai chenao payo bound morpheme tamo phunung mare re din chao kok borong bound morpheme ka jotoni chigon tha kok manganang bu khakeng chao gangke amongkha morpheme ingke morpheme dalnai free morpheme by bound morpheme mane chung saingan ingke bound morpheme gakai ingke saksasung kok mangri mano plus tei achugo yo mano bujai botong mano haita angke bound morpheme ke kok mang tongo haipano saksasung basai mia jemon rok song di kha nai aboro ongkha bound morpheme ni mari aboro meaning tongfano saksasung basai media tolani reja kokthai verb ni mungo khlaidi ingkemo verb no nauno trani ke thongnai resap nai phurungnai abo haingai bibi kankha bwkhri hano kankha babrai totra jora tilo hotali leli kamo filling the blank bibi kankha ga bwkhri nai hano kankha babrai dongni rigini bongsi thakur ni abo Amarendra bini sumo Amarendra Debor okay hachu ganangi maisili pino chung koglabo hachu ganangi maisili pino chung waibusuk sajaka sidi tei sinai sabung kamo sinai Semlal Deborma waibusuk sajaka hachu ganangi maisili pino honi mama 6 times why dog sajaka amo sinai Semlal Deborma Indik lun ni kaidok
phunongmani indiclone means loan word kok borogo je habjak aboni kaidok soita phunongmani bidin chawanga bachung doi labdo churi karai rejai kaborong ha kok borokni loan kok thai means hapai ja khaita buinar ni kok hapai source language tam phunongmani bidin gangke kaisa language ni te kaisa language kok salajak talang jak nai abonong kha source language Engke source language ni phunongmani ha tabuk Ramayan phano tabuk hachukuri kok borok bai sijaka abono banglao translate khlaijaka engke kok borok ka jaga source language engke bangla angkha target language engke abo source language target language borok man engke translation no source language bai target language tong haita engke borok phaimano source language target language borok man engke kok salaimung haita Tripura cookie ni kok dek sanai rok tong abo sabaron jok Tripura angkai cookie halam miju aborong ka cookie sin bedek ni kok sanai rok is kok bedek sanai rok tal kasang yorklai thang kok lo sabai sabno sorsi nuk jak khan gamo maybe gri ganang rok bai gri bai ganang rok no sorsi nuk jak hai Afurai ang tongo nini raiba nini hamjakma borone kok butang sinai sabo kok butang muitu gri pia nafrai tongo te raibai tongo hai ini sinaraka saimia student rok abo afura ano samani borok saimia bo jani abo hai kisa line hini sabo aro nafrai tongo te raibai tongo songke nafrai raibai hini jeng binoi de bormani sijak manka angge abo maybe nakrai haima tongo nakrai nong na haima tongo ga jagao abo hai line tong nakrai haino ma tongo nakrai bijabni no kaisa nakrai hainang ajagani kothoma bosani abo nahar jaga haita kok borno tauni bagi push position mahin hingka angamo usang rok abo sakana haima tongo kok borok English angke preposition pia kok borok ke push position preposition p mane sekango achugo sabni sekango achug mungni sekango achugo noun ni sekango achugma bagi English no preposition hinjabo pia kok borok ke noun ni ulo se achugo hingka aboni bagi push position honjabo noun ni ulo achugma bagi push position honjabo phonology by morphology ni phelai sidi phonology nge khorang no tui poribo morphology nge kokthai no tui poribo bas abono boroni phelai mo huchung bai haping tamna hin huchung gangke huk kinar hukni paithak kinar haping ke huk kasam no hono bas nge apro chare tam khala ke haping ke mankha huchung ke malaya huchung means huk kinar no hono haping ke huk kasam no hono Risani bumul kaini ni munsidi ingkai sorbangi risa rokni kenal sorbangi risa ingkai kosong pali ni risa kecak pali ni risa hai ini pan sika buka ini tang haita Oke mosa bero kadi wag bero takadi abono kok bothoma sidi bu ingkai mosa bero kadi wag bero tabi ingkai mosa sikaro ingkai thangni po wag sikaro ta thangni ingkai om tangi sajak ingkai mosa no jesuk sikar khlaiani klai wakno asuk kelaya haita aboni bagi o jagao mosao kai nang thangi man pia mosa si gi mai si sak kotorma ingkai abo kai mosa bero kadi wag bero takai ingkai pia wakte khatarna kini kana wakte danger wakno silai ko ri ka boni yang phai non se war phai nei ku ingkai abono mosa rong waise guli macha khangke bo khaja kharnai ku ingkai abono bui salai da mosa bero kadi wag bero takai mane mosa sigar be thangdi po wak sigar ga ta thani wak sigar klani na asuk kelaya Mosarno jese kelai ke sigar kelai mano wakno asake kelai ke sigar khai mia abono ongkha bini kok bothoma haida angka jeng abo kok borok dalogi masini ta kok wadi to sirgo dalogi sige to sayang nai rondong motaina tam hin angka rondong motaina maybe mailuma hankana haima tongo kerengbar bubar kereng ko thumao mangsong paithogo tamong githang thungnuk sabo sui tei bo bisio ongka angke kerengbar bubar kereng ko thumao to mangsong tamong githang gangke jeng saimano mangsong rok o jaga khoroksa mukuk tei khoroksa phulok ongoi thango mukung gangke bwrui phulok gangke chela angke thungnuk sabo sui kerengbar kuchu kerengbar haida angka kamo to jeng saimano borong grang ruhi de bormani kaisa thungnuk tong kuchu kerengbar hone e thungnuk sabo sui angka abo bini nang sinai garing nuka tei nugul tamno hin e garing nuka means bwskang no nugul means garing ni ukluk no tolani khaksi bai sakani khaksi nangre ongkhormani kaini kokthai sidi ingke jeng oro pai bai mai abo simano ma rokni simano tangi gangke abo tolani khaksi bai sakani khaksi abo no bai level khorang ingke jeng oro
p b m bai kaisa kaisa kok thai sirigen paikha pai bai mai abo hai rasmala sabo sui khorok nai ni mung sui di hingke jeng saimano rasmala puila Rasratnakar abo Dolbendra Ochai ni thani jaduni rwjabai khwnaro Dolbendra Ochai hingke abono translate khaika thruksarok abo raga Shukreswar bai Banisar hingke abo Rasratnakar Sanskrit bai hingke Sanskrit no translate khlaikha Banglao hingke abo nongkha Rasmala hingke abo khoroknai ni bungsi hingke abo jeng Kaliprasna Sen bai tei khoroksa Kaliprasna Sen phaya jingka hobla Rasmala Jai Singho Kailash Chandra Singho Kaliprasna Sen bai Kailash Chandra Singho borok borong khoroksa ni hingke Sri Rasmala tei hingke Rasmala abo saboni Sri Rasmala wngkha pobai thangka tebo borok Rasmala no translate khlaika mane Rasratnakar no translate Bangla bai khlaika moran kok no tui sabo kok saka tei boi bisio hingke omo bo phai very very important o moran kok no tui omo bodo ni kaisa bodo bodolo khobjanai kaisa kok Asam o sajago obo language komor jakhani hingjago mane o language komori thangkani hingjago hingke obono tui PR Major PR Tea Garden puila kok tisaka ba kok suikha 1904 bisio hingke The Asiatic Society of Bengal hinna abijabo bo Sri Lanka jalai krikhe topu tamo bai mwchang nai o kok butang boroni hingke mo Haripot Debormani jalai topuku kothoma bwsani oro jalai tei topu hinmani sabai sabno sojai sajaka hingke jalai bai topu hinmani o jaga monai bai dukmali ni kok no sajaka haita borokni aro hamjaklai tonglai ba aborok no aro ni main character hingke abo o jaga o jalai bai topu ni kok no saboni sajaka hingke monai bai dukmali ni kok no sajaka he went to doctor obono kok borok bai slai din so he went means guni hingke went abo past tense tong hingke bo doctor no ekdam sanai doctor no hingka okay bo doctor o thangka naita he went to doctor bo doctor o thangka hingke doctor nang যদি kok borok bai salam nangka hingke doctor no tamhin hospital no khe sakam nok bo doctor o thangka bo sakam nok thangka dahanai doctor ke doctor tonika hingke mo hainai je bo doctor o thangka hnai o Tripur Samhita sabo sui bo bisio hingke amo Olendralal Tripura maybe 1973 bisio Malayalam kok bo hasteo sajak hingke abo Kerala o sajago Kerala nongnani kok bulai Malayalam Austro-Asiatic ni kaini kok ni mungsi hingke Austro-Asiatic jeng kwbangma Munda Santali Mundari Korku Kharia Jowang ho rok hinui jeng oboni language man bo thwngno puila sijak tei bo bisio hingke kok borok bo thwngno puila sijak tei bo bisio hingke mo maybe abo haingui mano এগিয়ে চলো hingke abo puila sijaka hingke 1948 dokni bo sajago waisa 1915 sim 55 bisio swijak rokni bo sajak hingke abo ni kisa year no tui kok banglai no tongo kochokjak jorani khorang thwngnogo bo radani kok tong maybe Dharma Maniko o jaga Dharma Maniko radani kok sajak tongkhe tai thaise ta thaini o jaga add khaijakliya abo manliya rutuk borok rutugui ano kapai saimanliya hingkha ang bo jaga markliya tamjani bo wngkha maybe o question no phaikena haima tong borok no after ang swngui swinarokmani hingkha omsuk no wngana haima tongo hingke sorry barom nangya kuno mote kok sai tongma haisima tongsio phan nangai tong sorry aram nangya lumna naima haingui tongkha hingke norok best of luck khnani exam ni bagi kaham ke rwlaidi jotono kaham best khnani chaitokdi tini bagi aswk nangtun jotono hor kaham jotono kaham ke exam rwdi khnani bagi